7h42 da manhã agora. Hoje é dia 2/11, dia de finados, e a gente está voltando embora, deixando o hotel aqui em Joinville. Tomamos um café da manhã, daqui a pouco vamos parar aqui em Joinville mesmo, vamos usar até o portal de Joinville da Expoville, e aí a gente para lá, abastece as motos, segue até a ponte invertida. A gente para lá, tira mais algumas fotos. No final da BR-101 a gente completa o tanque, porque a gente vai pelo Rastro da Serpente. There's a message in a bottle, light on the shore, seas of time, signed and sealed by both of us together. When we were young, when we were young, each sunset brought a new horizon beyond the boundaries of our dreams. None of us were ordinary people when we were young, when we were young. Thousand roads to unknown destinations, leaps of faith decided which way to go. Didn't care about anyone's expectations when we were young, when we were young. All just flashes in the mirror, now so much further than they seem. A famosa ponte invertida. E aí, Fer? Cara? Que coisa mais linda! Meu Deus! There's a message in a bottle lying on the shore, seas of time. Silence sealed by both of us together when we were young, when we were young. cold and lonely through the streets at night. Fears and war is going through my mind. Though I feel your way.